jakby spotykają się, gdzie wolni niewolnicy są zganiani na spotkanie. Wydaje mi się, że właśnie tutaj, mam nadzieję, będzie nas cieszyła przyjazna atmosfera, tym bardziej, że Ślązacy mierzą się ze stereotypowym wizerunkiem, z wielkimi trudnościami. Od kilku lat systematycznie wzrasta też agresja, oskarżenia i obraźliwe słowa padają także z ust polityków. Dzięki tej dyskusji mamy szansę dowiedzieć się, kim jest współczesny Ślązak oraz o jaki status prawny czy polityczny powinien się ubiegać, by podtrzymywać swoją tożsamość. Stolik zgłosili pani Justyna Szlachta-Misztal, którą witam, pracownik naukowo-dydaktyczny Uniwersytetu Warszawskiego. Zajmuje się zagadnieniami pogranicza kulturowego oraz zagadnieniami dotyczącymi literatury tożsamościowej. Oraz pan Marcin Musiał, z wykształcenia literaturoznawca, bloger, który promuje czytelnictwo, a na płaszczyźnie politycznej zabiega o wprowadzenie śląskiej gotki do szkół. Mieszka w Katowicach. Państwo zaprosili aż 10 ekspertów i za chwilę tutaj ich przedstawią. Teraz oddaję głos pani Justynie.